Well, a chairde tásúla gom go bhfuil sibh go léir go maith sa ní seán seo beidh mé ag dul tríd na Nathanna deasa don bhéaltriail agus don cheapadóireacht. So más féidir libhse na Nathanna seo a úsáid sa bhéaltriail agus ag scríobh aistí freisin. Honestly, that is half the work. Tús maith le na hibhre. A good start is half the work. Okay? Chaithfidh sibh na Nathanna seo a úsáid. Now, the way I talk about Nathanna, right? Whatever. Nathanna are just salt and pepper, right? So just sprinkle a bit of salt and pepper on your dinner. The right amount of salt and pepper makes the dinner tasty. Too much salt and pepper, well then that's just over the top and it's not going to be very nice. It's the same here, right? So some people think that, you have to like use so many Nathanna chaintas and then they put like 4 or 5 in a row and it's just too much. No, the right amount of Nathanna chainta in the scrúdú chainta and in the ashta, like sibh go bra. Okay, so Nathanna deasa, ifir hain, tá ex haar vola berta. Is ag snáb in áige nasa atá míid atá siad. Chafar adháil go bhfuil ex ar an dé deirg. Is beag cabhar, tacaíocht, airgid, inistíocht a thugann an rialtas dó. Is nár a héalta é. Chaithimid an deis a hapú chun feabhsachar air. Tá córsaí ina gcéir thuathal, tá an chóras ina chéir thuathal, ina freasach. So córsaí ina gcéir thuathal, that's why tá arú anseo, because it's córsaí, plural. Then tá an chóras ina chéir thuathal, chorus is fearinchcnach. Ifir hocht. Ní féidir a héine go bhfuil roinnt mha polatóirí ag obair ar son a leasa féin. Bíonn an rialtas beag beann ar. Tá droch amhras a gcuin ar na polatóirí. Níl muín a gcuin as na polatóirí, nó as an rialtas. Bhí mé idir gá ceann na mba, nó idir gá hine bealtaine. Ní raibh an dara síosamh agam. Ní raibh an dara rogha agam. Nuair thagann an crú ar an tarna, lig siad síos sin nó muid. Lig siad na madaí le sreo. Nó tá siad ag ligean na madaí le sreo. Níl cias cás nach chathu ar ex. Tá míad in nearan na féide, níl meas madra ag ex ar Y. Tá is ag madraí na sráide go bhfuil. Tá is ag gach mach máthair agus imíon athair go bhfuil. Chaithimid, ní mór dúing, ní fholláir dúing, rud éigean a dhéanamh chun feabhsachar air. Nó tá ex go mór i méil an phobal. Now Nathanna chainte agus líontóirí. Líontóirí iontacha don scrúdú chainte. Parasol dit tá. Fuaí láthair. Tá lá atá inniu ann. Is saoil an léon niu. Na léitheanta seo an tamar fad. Ar an drochóir, fearéir, áfach, gan aras, gan daut, mar sin, le cúnamh dé, cred é nó nácred, ní san ó límé ar, chórsaí achramíochta, chórsaí polítíochta, chórsaí ratha, ach ceapam go bhfuil, is dócha go bhfuil, sílam go bhfuil, ceapam go bhfuil, measam go bhfuil. Ní dóiglim go bhfuil, nó go raibh. Sé mo chóram ná go bhfuil. And again, you pronounce it like sé mo chóram ná go bhfuil. Go bhis-dom tá. So an bhfuil feibhne the counter. Go bhis-dom. Go bhis-dom sa rénos. Níl mór an feibhne gcuin in the counter. Chaithfidh mé rá. Okay, so again, I just showed you how to use the Nathanna chainte. Neadar nó ní lis agam. Is deachar a rá ach cíimiad cad a tharlóig. Is deachar é a creadúnt. Imo chóramse, imo bharúil féin. Arénos. In éonchar. Har éon rá deile. Dearthing é. Déad fá rá go bhfuil. Fectar domsa go bhfuil nó nach bhfuil. Ar áthairí an tíl.
go mí ábhrach. Chomá sin, an nuas sin, ina cheanta sin, mar jaall sin, mar jaall mar sin, dá bhar sin, mar thora, é sin ráite, mar dúirt mé hana, óireanta, os buan mo chuoine, gan áras gan dabht, nóí, mar is óldais, chun an é rinne a rá, chun a bheith me cánta leat, níl me maga, lámh amháin, ach an lámh eile, tá leis go orm admhail go bhfuil nó nach bhfuil. Rán iver 50, tá go leor ann. Ach, fós, ní caithfidh sibh gach ná a ólam, b'fhéidir peoc fethe. Peoc ag í fethe, agus beidh sibh go bra. So, before you write any ashta, I would be making a list of fethe that I would want to show off in this ashta as part of your planning. So, ní féidir a héine go bhfuil sa todhchaí amach an seo cúpla bliain ó hinne le an gcéad dul síos an dara dul síos idir an dáling le blianta beaga anuas le cúpla bliain anuas. Níl sim dá laghad de ghom é nó sa. Go huile is go chomláin gafa le nó gafa leis. Le becomes leis. Riv an before an. So Tom go huile is go chomláin gafa le ceol. Ach Tom go huile is go chomláin gafa leis an bhón pócha. Ní hamháin sin, ní bréag a bhrá go bhfuil, ní haon úna é go bhfuil, ragla na hagla, in áireara, fiú amháin, is fiú é, ceapam gur fiú é ex a dhéanamh. An chuid is mód an am, formhór an ama, go háirithe, go dainn, in am an gáthair, ritheann sé le ciall, de réir dalrimh, an iomlán, chun scéal fada a dhéanamh garad. And whenever anyone says, to make a long story short, you know it's never going to be short. Níos minicha ná bhallart. So sin deire leis na líontóirí. Seanachil úsáideacha. Mar deirtar nó mar deir an seanachil, bralaíonn brabh bart, ní chitan an túil a bhad ón grán, tada gan éireacht. Má an scéalaí an aimsir, an rud a héin a bhad, téann sé i bhóra. Ní lí a duine ná tórim, ní bhíonn sí gan lucht, an rud is anmh is iontach scá a chéile a bharan na daoine. Bíonn an éireann is searbh, bíonn siúlach scéalach. Molla nóga agus teocaigh sí, ní neart go chur le chéile. Clachta a dhéanann máisteach, ní léon timpeán mar de himpeán féin. Bratha teanga, íolabhart, is fearr go maol ná go brach. Tús má le na hibre. Fillan an fiabhal ar an bhealra. Ní bhíonn an aon rud ach seall. Míonn an tuirse ach fanann an tarbha. Sin ceann das. Is ol chun gwae nach sédan má do dhuine éigin. Is minic a bhris béal duine a chrón. Íthe thuagach madan bhrónach. Nuair bhíonn an tólastigh bíonn an chiall mua. Is bhear beagán cúnamh ná mór an trua. Ní hagann ciall rivís. Ní féidir ceann críonacha ar chulann óg. How to avoid a topic, Górsaí ratha current affairs. An bhfuil sim agat a górsaí ratha. Chad a ceapan tú faoin mreatamach, faoin toghcháin generálta, faoin rialtas faoi pholatóirí. Oh, when they ask you, what do you think about something? And you're like, you haven't a clue what I'm going to say here. Sin go bra. This is what we do. Chun an é rinne a rá, níl sim dá laghad agam a górsaí ratha, nó sa bhreatamach, nó sa pholaíocht. Haven't the slightest bit of interest in current affairs, Brexit or politics. Ní bhíonn am agam chun féchant ar an nuacht na léanta seo,
Tuis go mbíodh stadéir ó bhadan go híthe, mar sin ní le lán eolais agam faoi chomharsaí ratha, faoin bhéaltriacht nó faoin mhreatimíocht. Nuair a thógam sos an stadéir, is fearlam búla le mo chairde a bheith ag imeart spórt a bheith ag éisteacht le ceol, so sin é. Chun béarla ann díobh. Tá is agam go raibh a lán scéalta faoin mhreatimíocht nó faoin toghcháin ginearálta faoin rialtas nua ar an nuacht le cúpla mbliana anuas, ach níl sim dá laghad agam ann. Chun an éireann a rá ní mailim a bheith ag féachant ar an nuacht mar ní bhíonn ach droscéal i níag droscéal ann. Ceartar fad agam anseo. Cinnte, tá lán rudaí ag tarlú sa domhain na léannta seo leis an mhreatimíocht nó leis an athrú é ráide nó leis an corónvírus, tá súil agam go dteochaigh feabhas ar chomharsaí go luath. Tuairim a léiriú a rud éigin. Ceapan go bhfuil sé an-tábhachtach, caitheamid ba ceart dúin. Ní féidir a théann go gcaithimid, ara a thabhairt don timpeallacht, ara a thabhairt dúin féin. Ara a thabhairt ar sláinte dár meabhair chláinte. Labhairt le duine éigin má bhíonn tú faoi bhrú, má bhíonn tú ag strachailt, má éiríonn tú bortha nó iníoch faoi rud éigin. Bheith deas agus cineálta lena chéile in am an gátar, sos a chogáil ón stadéir agus búla le chairde spórta imeart aclaíochta dhéanamh. Imó tharmse tá sé rítháchtach, riachtanach, scanrúil. Is dóigh liom go bhfuil sé. Imó tharmse is fadhb ghaondaí, is fadhb phránachaí, is fadhb ollmhóraí is éil an léinniu. So gach duine tásúla agam go mbeidh an físeán seo charach díobh, an bhacha sibh Charlie an sin, de léim sé trasna, just rud trasna sin. Anyway, tásúla agam go mbeidh an físeán charach díobh, tógaí feithena ón bhíseán agus bunaigh úsáid as tú. Gurbh míle maith a chuimh a chairde, slán.